Yua kơ rơ̆k, hmâo tơlơi rơ̆k, yua kơ ñu gao dêh ta, ană drơi ƀai ană čơčan ta. Ñu rơ̆k dŏ ta mơ̆n, ñu tĭt ta mơ̆n, ñu năng wă kơ, wă kơ glai ñu, lĕ glai ñu, čư̆ lĕ čư̆ ñu, ia lĕ ia ñu. Hua ta lĕ hua ñu, lŏn lĕ lŏn ñu. Hĭ ta ta tŏ anŭn. Yuan mơ̆ng Yuan mơ̆ng ñu ƀu lŏn brơi dŏ pơ lŏn čar rơkơi mơ̆n, thâo thu, thâo yua, brơi ta brơi rĭm ñu anŭn. Ƀing ñu anŭn. Djai ƀing čơđai mơ̆n ƀing anŭn. Yang sat son ƀing anŭn. Yang hlŭn. Hiư̆m pă kâo hmư̆ gah ih anŭn lĕ lă đa ngă từ thiện dơ̆ng ƀing mơkă đa ih từ thiện djru anŭn Yuan Hà Nội hiư̆m pă hă? Ih hmư̆ mơ̆ hă? Hmâo pô. Tiểu bang ih dŏ anŭn lah. Hăm ñu, dŏ Hà Nội ƀơi lĕ. Hơi lĕ, lĕ dŏ kơ, mơnuih dŏ lah. Anŭn, hơi lĕ, kâo hmư̆ mơ̆ ka thâo kơ̆ng săk anai ñu gih kơdih kơ, ka thâo klă pô ƀing djru ngă từ thiện lĕ, kiăng, yua sang jơnum yom thơ tơ ñu. Yua lĕ lah dŏ djru kah gih kơdih dah klĕ Việt Nam anŭn arăng djru. Klĕ ngui anai dih, arăng huă ngă sat anai dih, ôh, arăng quan tâm đại sứ ngă hră pral, anŭn. Mơ̆ kơ đa kơ mơ̆. Thâo lĕ, hơi ƀing klĕ thâo, ƀing ƀing thâo lĕ, jĕ klĕ. Ƀing ai sai thâo lĕ, jĕ klĕ Việt Nam lĕ, ai sai thâo lĕ. Thâo wĕ. Anai ñu, dua hrơi, tlâo hrơi mơ̆ng anai, anai kơ thâo anai, ñu pô hlơi anŭn. Ai sai, ba ñu anai, ai sai ñu kơ klĕ Việt Nam lĕ. Ai sai anŭn bruă Đêga anŭn, anŭn čơđưm đa. Anai yang anŭn, mă bruă, pơthâo mă bruă ană plơi, mă bruă lŏn čar anŭn. Ñu kơ ta bruă anŭn. Ñu ngă tơtŏ lĕ ai kăk dih ƀing grat. Ƀing ao sŏp công an pơ ñu sŏt ja, ƀing anŭn abih pơ ñu sŏt ja anŭn. Ai ngă dua gah anŭn ai lah. Tơl gĕt anăn ta, ta rai pơ anai, abih pơ ñu sŏt ja. Ñu nao rai pơ Việt Nam ñu nao. Nao rai, yua kơ rơđô ñu nao. Ñu nao, yua ih kơ phung sor nao, ñu ngă phung sor mơ̆n. Ñu pơpŭ pơ ñu, ñu juăt ih, ih phung siu, ñu phung siu mơ̆n, anŭn ñu nao. Rơ̆k ta lĕ anŭn đaŏ ñu anŭn dua ta, koh ƀŏk mơ̆n, koh đe ƀŏk mơ̆n ñu nao. Anŭn, kâo tơ̆ ñu, ih hiăp ôh, djă grao, ƀu ñu mơ̆n, anŭn. Djă grao mơ̆n, ơ? Djă grao, ba pla pơ anai mơ̆n lah. Ƀơi. Ñu pla pơ Mi anŭn, hiư̆m lŏn Mi kiăng mơ̆n djă grao anŭn. Ñu pla ƀĕ thŭk ñu lah pla ƀĕ hăng sai lah. Anŭn hă? Grao klĕ lŏ, grao ruă nuă, grao gĕt hmâo sot, lah. Đưm ñu plơi ring ñu nă, plơi ring. Anŭn hă? Drao ta koh gah, koh đao ma, koh gah aman, hmâo mơ̆n. Hmâo mơ̆n, ơ? Hmâo. Klă lĕ, anŭn, djă anŭn blah Yuan kơdih. Pơ Việt Nam kơ, Yuan koh đao ma, ta koh Yuan ma. Lah. Ñu kơ sĭ grao anŭn dah, Yuan blơi lah. Ñu blơi biă hmâo tum tuh triu lah. Kăn Yuan mă grao kăn koh ta ñu djai kơ ñu. Čŏk ñu dah čeh tơm anai. Grao ñu, ñu mă grao krŏk krŏk pơian, ñu rơdŭ. Koh bơ̆k ta sah dih. Koh mă gak mda. Iăt iăt dŭ ôr ta. Ai dah ai. Anai, bơni, abih bang met wa, ayŏng adơi ta hŏ, mông anai ta hmâo mông kiăng ruă ruê biă anŭn. Anai, kâo pơdah hlâo, ruă ruê kơ tơlơi ta bưp ayŏng adơi ta anai, kơ tơlơi rŭng Yuan Hà Nội anai. Tui, pơ dih anŭn, pô anŭn ayŏng Hlun, ñu dŏ, Canada ñu. Ƀing ih thâo, ka thâo anai ñu Canada, ñu anai hlâo anŭn kơmơi dŏ hrŏm pơ tlê dŏ gah plơi Sôr. Ñu anai laĭ čoh pia dŏ kơmơi dŏ pơ jơlan hlâo anŭn. Laĭ čoh hĭ ñu. Ñu anŭn, Hlun kơ, ama ñu Siu mơ̆n. Anŭn ama, lĕ anŭn ama ayŏng weh. Anŭn hă? Klô, Klô, Klô. Klô. Ñu anŭn, ta lĕ thâo Mi, thâo Prăng, ñu djai weh. Kơ thâo đưm ngă ăn Prăng, ngă khua Prăng lĕ. Ih thâo mơ̆n weh Klô, ơ, dêh? Thâo mơ̆n, kâo nao mơ̆n, nao thâo. Plơi Sôr a, plơi Sôr a kơ. Kâo pơ̆n mơ̆n kâo ƀuh kiăng. Ñu nao mơ̆n. Ñu thâo mơ̆n dah ƀuh yơh. Găp ta čih dah. Bơ anai ih ayŏng Nhŭp ih thâo mơ̆, yơh anŭn, ayŏng, anŭn, Hlun anŭn. Kâo thâo ñu anŭn. Rah hiu hel Yuan lô đah, ƀuh ñu anŭn. Biă. Hel Yuan. Ih plơi lĕ, ih lĕ. Grăk hă? Plơi ƀai yơh. Plơi lĕ, ih lĕ. Plơi Grăk. Plơi Grăk ñu Kon Tum. Plơi Grăk kơ ha ngŏ Kon Tum, ngŏ tŏk dua dih, ngŏ tŏk dua dih. Lăn gah win mơyang plơi Grăk. Anai jĕ tŭ, năng bra, năng bra. Tơña ih hlâo, anŭn, ayŏng Lôn, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi lip ia Yuan anai, hiư̆m pă ih mơak mơ̆ hă ƀôdah ih ngot? Či kâo čang djai abih čar ñu, ñu ning gĕt ñu djai ta lu wơ̆t. Tơ̆k mơ̆ng ƀai lăm kơ kâo anŭn truh kar anai anŭn tah nao. Tŏ lŏn ta tơ̆ng mĭn, tŏ ta lĕ anŭn tal anŭn ta lĕ đang anai ta tŭn trong kơ pô lŏn. Pô anŭn ta đĭ hlâo plung anŭn. Anai anŭn ñu dơ̆ng anŭn, rai wai rai dơ̆ng sang dơ̆ng plơi, rai taih ta rai djai ta anŭn dŏ sang krư̆ sang ană. Ngă hlŏng tŭn trong rai, ngă hiam ngă klă ta ƀu eng ôh Yuan. Yuan kơ lĕ rai anŭn, yua biă mơ̆ng rai ta, ta biă ta. Mơ̆ng rai ta ƀing ta lĕ tơi mŭt. Cách mạng, ĕp đơr cách mạng, ñu anŭn plơi, ñu blah dŏ ñu ta. Rai djai pơ ta, ta ngă hlŭn ñu ta wai anŭn, ƀai ak anŭn. Blah Mi anŭn, blah Prăng ñu anŭn, pô rai ta ngă hlŭn dơ̆ng anŭn. Djai kơ ñu Yuan, anŭn djai ñu ƀu tĕnh rai ta đưm sô rai ta anŭn. Mi lĕ ƀơ̆k tôl ƀŭk, ƀơ̆k anŭn, ƀơ̆k sŭp ao hă, đưm sô ră ƀơ̆k rai ƀơ̆k hra. Nao pô pơñu anŭn čueng yua rai ta nao anŭn. Mi kơ tăng dŏ ƀĕ. Tih kar anŭn nah klĕ lĕ gơ̆ anŭn tơtai mi lu ană plơi ƀă lĕ mi đĭ jua. Nao rai ta anŭn djai hrah rŏng mi nah rai lĕ. Yuan hơčô ta, mơ̆ng rai ta pơtŭm pô. Truh pơ ia sai rai, truh pơ rah. Yuan sat, sat rai lĕ Yuan lah, Yuan lah. Thŭn ñu tŏ kâo ña, tŏ tê rai. Jing thŭn anŭn lĕ, thŭn gĕt anŭn, thŭn 68, thŭn gĕt anŭn. 68. 68, ơ? Kâo hmư̆ mơ̆n amĭ kâo rai mơ̆n. Amĭ kâo ama kâo rai, hmư̆ mơ̆n. Truh tơ plơi Mê dơ̆ng, gah lăn plơi Mê dơ̆ng, gah Mê dơ̆ng. Anŭn, ta lĕ anŭn. Iâu rai ta mơ̆n, iâu gah rai gah tal glông plơi Ku dih. Glông pơñu anai, nao pô tĕnh pô plơi Mê dih, lĕ kơ tơ̆k biă. Dih sŭp plơi Mê anŭn. Lĕ đa đa pô Mi, đa đa Mi đa đa čar ŏng, đa ƀu čang đa Yuan mơ̆ng rai. Ăn em, pap ăn em anai, djai lĕ rai, brăk brăk anai, anŭn. Yua biă mơ̆n anŭn. Mơ̆ng Yuan mơ̆n ngă čang djai rai ta. Anai ñu plơi, ñu hmâo lŏn čar, plơi ñu plĕč, čang djai rai Mi khĭn blah ta ta, anŭn Yuan anŭn, ñu lĕ anŭn, kơ rai blah blah Mi anŭn, anŭn blah đa rai, ñu lĕ anŭn. Ta anŭn ñu hmâo lŏn, ñu ƀu hmâo lŏn, ñu rai dŏ ta lĕ ta yŏng tê ñu. Hŏ anai ñu ngă hlŏm ñu. Pơ hăng yơh kơ rai ngŏn đa ñu tai, glŏm ñu rai abih wơ̆t. Ƀu ñu pơ̆k kơ lui abih wơ̆t. Mă kơ yua ta, hŏ anŭn lĕ kơ ñu. Bai, ta čô ta rơngai. Ôn kơ čang rai ta tơ̆k añ biă kơ lĕ tơi ta lĕ mơ̆ng sô đưm ƀing rai ta blah biă kơ rai ta tơ̆k tai anai. Rai ta anai. Mă rai ta ƀu tai ôh, Mi Prăng biă kơ blah yang huĭ kơ rai ta tơ̆k. Tai blah tơ̆k ƀu huĭ ôh, Mi Prăng, Mi Prăng ôh. Hâo đu kơ đu ta. Yang huĭ rai ta, rai ta ƀu thâo, ƀu čang găp, čang ră, ôh, nao wa. Nah čim, nah prŏ, nah kĕt, ƀu thâo rai, ƀu thâo, ta biă kơ Yuan anai, plơi ta anai, anai. Mŭt, hiăp mŭt gah yŭ dih, mŭt hlâo lah, mŭt gah. Gah Đăk Kơ dih, mŭt dŏ gah Nar dih. Mŭt hlâo Yuan tal anai. Či bơntua, bơtơ̆ng ƀĭ dŏ, klĕ plơi anai, rai ƀai pơkŏ čĕ čan anai. Ngă plơi anai. Tơ hmâo hlŏm, hmâo cách mạng đĭ rai blah anŭn. Mă kơ rai ta, yang lĕ anŭn. Dŏ hăm Yuan dŏ anŭn ăk klă truh. Anŭn wơ̆t lĕ dŏ hăng Prăng tơ dih bĕ, wơ̆t Prăng kơ tơ rai sang prăk tơ anŭn, tơ dŏ Yuan bĕ. Ñu ngă anŭn sat tăt, ñu ngă anŭn truh anai nanao. Anŭn. Anai Yuan kơ ia lip ñu, ơi adai phak ñu ngă tah găp, rai gao rai tah găp Dega anŭn. Yua anŭn, pơčang hlŏm abih, čar anŭn, kơ Yuan dŏ rai tăm dih gĕt. Či anai ñu plơi anai ñu huĭ rai ta. Kiăng ƀĕ ñu anŭn yua či brŏk mơ̆ng ta. Wai brŏk kâo blơi kơ tăk pơ anai, tăk pơ anai, tăk pơ anai. Hăng kơ ƀing ñăm ƀŏk ñu pơ anai, hăng ƀing plĕ tê pơ anai. Ñu tơ̆n. Ñu plơi lŏn la anai. Anai ñu dŏ ta ñu brŏk, ñu mơ̆ dŏ ta ñu brŏk, ôh, Yuan. Ñu dŏ lĕ kia ñu lĕ kơ či ƀơ̆ng, kia pơtao kan ñu tơ̆n. Pơtao čĕp ta, pơpla têu phê, kơsu čĕp ta. Ñŭp hăng pơ čar Mi anai, ñŭp hăng pơ Kanada anai. Blơi phao ƀu wĭt kơ ta, ƀing ñu ƀu wĭt. Lĕ blah Trung Quốc, ƀing ñu lĕ blah Mi. Trung Quốc ñu jing sa đôč, ñu kơ plư, ñu kơ djai Mi đôč. Yơh, yơh. Yơh Mi ta thâo kơ anai. Kơ mơi anai hơjan mơ̆n anai lah, anai hơjan anai, hơjan, tăm brơi, hrơi anai hơjan anai, dŏ gơnam hơjan mơ̆n anai. Kơ kâo kiểm tra lŏn anai hŏ, kiểm tra mă biă, kơ anai hơjan anai, hiư̆m anai, kơ anai, kơ anai đom anai.